Przepozyni ode mojej matki. Zapewniam, że tu zostaniesz. Przeprosiny od was obojga. Nigdy. Ona się nie zgodzi, mówiłem ci już wiele razy. Rozwieść się z nią, rozwiedź się z nią, tu i teraz. Mamo, przygotowałam wszystkie papiery. WYJZ stadt, dostaniesz papiery. Pospiesz się, wyjdź stąd. Uciec. Wizjadak. Mamo, teraz jesteś mi bogaty. Wolność, wolność, wolność. Billu, mamy wszystko, pieniądze, bogactwo. Dom i wolność. Rachem, bracie, wyciągnij samochód. Dlaczego dzwonisz do Rahema po samochód? Jestem właścicielem tego domu i samochodu. WYJZ stadt, Wizjadak. Zabierz zoba rykszawa. Pojechak ryksa. Wizjadak.
Co zrobiłeś? Tamanna nie jest już w moim życiu, więc nie powinnam mieć przy sobie żadnych wspomnień o niej. Il Ali. Nie ma miejsca na jeśli i ale. Nie mogę utrzymywać dwóch relacji jednocześnie. Pomóż mi, Husna. Ali, zawsze jestem z tobą. Zawsze. Mama. Przygotowałeś tak wiele rzeczy. Co mówisz? Moi przyjaciele przyjdą do tego domu po raz pierwszy. Powinniśmy dbać o nie zgodnie z naszym statusem. Mamo, jaki status? Czy okłamując ich, przekonasz ich do poślubienia mnie? Annie, dlaczego myślisz tak negatywnie? Kiedy myślisz pozytywnie, dobre rzeczy się zdarzają. Mój przyjaciel zgodził się tu przyjść. To mi wystarczy. Przy okazji, Rabia jest bardzo tobą zainteresowana. A jeśli jesteś żonaty z zamożną i szanowaną rodziną? Następnie, moje poczucie winy zostanie zmniejszone. Mamo, nie martw się o mnie. Jak mogę przestać? Chcę pokazać Aliemu, że bez jego pomocy mogę wydać moją córkę za mąż za zamożną rodzinę. Mamo, nadal zależy ci na Alim. Co on myśli lub co robi, po prostu mnie to nie obchodzi. Ani razu na nas nie spojrzał. Właściwie zamknął wszystkie nasze konta bankowe. Mamo, jak on może to zrobić? Kiedyś byliśmy jego rodziną. Nikt nie przejmuje się innymi. Mama. Tak wiele dla niego zrobiłeś. Raz popełniłem błąd, a teraz popełnia błąd. Gdybym nie traktował go jak członka rodziny, więc teraz, jeśli nie traktuje nas jak rodzinę, to nie powinniśmy go winić. Myślę, że przybyli. Annie, proszę zachowuj się grzecznie. Chciałam spotkać Rafaja. Powiedz mu, że Tamanna przyszła. Witaj, Rabia, proszę wejdź do środka. Bardzo się cieszę, że cię widzę. Proszę. Pozdrowienia, pozdrowienia. Nahejt, co to jest? Mieszkasz tutaj. A co z twoją rezydencją i samochodami? Jaki to rodzaj dzielnicy? Proszę, usiądźcie tu oboje. Tutaj jest tak gorąco, że nie ma tu klimatyzacji. Właśnie się tu przenieśliśmy. Ustawienie klimatyzatora zajmie kilka dni. Ale teraz bardzo trudno mi tu siedzieć. Nabyl tak się denerwuje. Dostał udaru cieplnego z powodu upałów. Jak ci się tu żyje, to jest. Gdyby nie ty, nigdy bym tu nie przyszedł. Wiem, że to Arabia, ale znamy się od dzieciństwa. Nasze sąsiedztwo też takie było. Dobrze. Możesz się pocieszyć tylko wspominając stare chwile. Zostaw wszystkie te rzeczy. Zjeść coś. To są wszystkie twoje ulubione rzeczy. Weź to. Musiałeś je kupić w lokalnym sklepie. Nie jem takich rzeczy. Takie rzeczy powodują problemy trawienne u Nabela. To napij się czegoś.
Annie Dir, przynieś zimne napoje. Dobrze, mamo. Gdybym wiedział, że się tu przeniosłeś, zamiast przychodzić tutaj, zaprosiłbym cię. Jesteś taka słodka, Rabia. Jesteś moim drogim przyjacielem. Wiem, że te rzeczy cię nie martwią. Cóż, te rzeczy mnie denerwują. Teraz powiedz mi, dlaczego mnie tu wezwałeś? Rabia, byłeś tym jedynym. Jaki był związek między nim a Nabiłem? Więc tak myślałem. Powinniśmy naprawić te relacje. Tak, rozmawiałem o tym, ale kiedyś byłeś równy naszemu statusowi. Ale teraz nie mogę naprawić relacji mojego syna z twoją córką. Ale Rabia, Annie przyjdzie do twojego domu. Nabil lubi Annie. Powiedziałeś mi o tym. Wiesz o tym bardzo dobrze. Dlaczego mówisz o statusie? Spójrz na hejt. Relacje powinny być nawiązywane z ludźmi o tym samym statusie. Nawet jeśli się zgadzam, ale ojciec Nabela nigdy się nie zgodzi. Rodziny powinny mieć taki sam status. Spójrz, Rabia, Annie jest bardzo miłą dziewczyną. Ona jest dobrze wykształcona. Ona jest bardzo słodka. Zobaczysz. Wkrótce nabiorą dobrego zrozumienia. Ona sprawi, że Nabil będzie bardzo szczęśliwy. Patrzeć, mimo wszystko, oboje muszą spędzić razem życie. Czego chcesz, na hejt? Czy powinienem świadomie podjąć złą decyzję? Mój syn będzie prowadził twój dom do końca życia. A kiedy twoja córka przyjdzie cię tu powitać, wtedy ludzie będą się z nas śmiać. Jesteś tutaj? Wszystko w porządku? Nie jest dobrze, Rafaj. Dlaczego? Co się stało? Wyglądasz na zmartwionego. I ten bagaż. Wybierasz się gdzieś? Zostałem zmuszony do opuszczenia własnego domu. Z domu? Kto to zrobił? Mój tak zwany mąż. Jak on może to zrobić? Jesteś właścicielem tego domu. Rafaj, on mnie oszukał. Przeniósł cały mój majątek i saldo bankowe dla niego. Z oszustwem. Ale jak on to zrobił? Nie wiem. Rafaj, wiem tylko tyle. To. W tej chwili potrzebuję twojej pomocy. Tak, mówić. Czy mogę panu pomóc? Właściwie. Rafaj i chcę zatrzymać się u ciebie na kilka dni. Pójdę dalej, jak tylko dokonam pewnych ustaleń. Cosi Stalo. Nosic tu. Przepraszam. Muszę iść do pracy. Musisz się nudzić. Mój wujek ma wial, cepowin es mi dalej prakowak. Nie martwezi. Rozumiem. Dziękuję, Husna. Glakcego. Za wsparcie mnie. Żeby mnie zrozumieć. Tak bardzo cię źle traktowałem. Nie, nicht die nie tle nie traktowiec. Naprawdę.
A potem powiedz to patrząc mi w oczy. Spotzen erst sie. Muss es ist. Właściwie. Zmieniłem swój nastrój. Ale Rabia, Spójrz na hejt. Nie wiem, co zrobiłeś. Że twój siostrzeniec wyciągnął cię z domu. Ty i twoja córka musiałyście coś zrobić. Że to zrobił. Wystarczy, ciociu, wystarczy. Jeśli po spotkaniu z nami czujesz się tak zawstydzony, w takim razie nie powinieneś tu przychodzić. Jak rozmawiasz z moją mamą? Naprawdę. Więc teraz o tym myślisz. Nie widzisz? Jak długo twoja mama obraża moją mamę. I nie obchodzi cię to. O mój Boże, ta dziewczyna za dużo mówi. siedź cicho, co ci się stało? Nie będę milczał. Nie przyszliśmy do ich domu, żeby żebrać. Właściwie przyszli do naszego domu. A jeśli nie chcą naprawić tutaj relacji, to dlaczego tu przyszli? Obrazić nas? Twoja córka jest bardzo niegrzeczna. Naprawdę. Ludzie tacy jak ty traktują dziewczyny jak przedmioty. Odrzucacie nas bez żadnych obaw. I jeśli coś powiemy, wtedy stajemy się niegrzeczni i wulgarni. Wow. To są twoje podwójne standardy. Nawet jeśli chcesz, nie wyjdę teraz za mąż za twojego syna. Ania, Mamo, czy ty w ogóle wiesz? Na BL ma wiele romansów. Miał wielu przyjaciół i ich zostawił. I przyszedł mnie odrzucić. Jak on może mnie odrzucić? Odrzucam go. Na hejt, twoja córka jest bardzo niegrzeczna. Pewnego dnia ona cię upokorzy. Nikt nie przyjdzie, żeby ją poślubić. Nadal zachowujesz się arogancko. Chodźmy, mamo, nie mogę znieść tej zniewagi. co zrobiłaś, Annie? Co innego mogłam zrobić, mamo? Dobrze wiem, jakim chłopcem jest Nabel. Ale nadal zgadzam się z tym małżeństwem. Po prostu, żebyś mógł być trochę szczęśliwy. Ale w jaki sposób cię obrazili? Nie mogę tego tolerować. Jaki zaszczyt pozostał Annie? Tylko pieniądze są honorowane. Na tym świecie. Mów po rafajowsku. Pomożesz mi? Spójrz na to, chcę ci pomóc, ale co mam zrobić? Ponieważ Ariba jest tutaj. Ariba jest wobec mnie bardzo zazdrosna. Ona mnie bardzo kocha. Gdyby dowiedziała się, że tu jesteś, wtedy nie mogła tego znieść. Ale Rafał, wiesz, że nie ma takiej relacji między tobą a mną. Tak, wiem, ale Ariba nie wie. Pomyśl sam.
Ty też zostawiłeś Aliego. Ty również opuściłeś Alego, kierując się podejrzeniami. Możesz zrozumieć uczucia Aribi. Ariba dzwoni. Cześć. Tak, Aremba. Cześć, kochanie, jak się masz? Tak, idę. Tamana była tutaj. Przyjdę za pół godziny. Okej, za 15 minut. Okej, kochanie. Do zobaczenia. Do widzenia. Tak, zobaczę to. Dobrze, pa. Idziesz, Tamana. Tak, Rafaj. Wiesz, widziałem, jak bardzo ludzie zmieniają się w moim życiu. Już nie boli. Kiedy nawet moi bliscy mnie opuścili. Jak więc mogę się na ciebie skarżyć? Przepraszam, Tamana. Pozwól mi powiedzieć jedną rzecz, Tamana. Mówić. Ty, dlaczego nie pójdziesz do Aliego? Jak mogę tam pojechać, Rafaj? Tam nic dla mnie nie ma. Ali cię kochał. I on nadal cię kocha. Ale Rafaj, odrzuciłem tę miłość. Że kocham siebie. Spójrz na to. Miłość Aliego była prawdziwa. A prawdziwa miłość nigdy nie umiera. Ali kochał cię, gdy byłeś nikim. Wierz mi, idź do niego. Nie trać tej miłości. Dziękuję, Rafaj. Dokąd pójdziesz? Ten. Ko to znaczy? Chcę powiedzieć, że jest taka piękna pogoda. Tylko głupi człowiek zostawi swoje, piękna żona i idź. Ali, ko ty movis, VSZYSCY na cibi czekaja, Nie chcę. Zawsze pracuję, nawet tutaj. Nie wychodziłam z tobą. Musisz się czuć bardzo źle. Bardzo mi przykro, Husna. Ali, nie czuje si z powodu nikcego chorobes. Wist HMI, c z miracem. I ja będę. Zawsze będę z tobą. Zawsze. Teraz i spocen ias. Niesamowity. Mąż chce spędzać czas ze swoją żoną i ona ją wyciąga. To jest dziwne. Tak, musimy porozmawiać o TYM Pocni. Proszę, it's.
Kogo chcesz poznać? Z Alim. Wyjechał z miasta. Gdzie on poszedł? Jak ci to powiedzieć? Zapytałem cię, dokąd on poszedł? Wiesz, kim jestem? Tak, bardzo dobrze. To musisz to również wiedzieć, że jestem też bohaterką jego filmu. Ważne jest dla mnie, żeby go spotkać. Możesz do niego zadzwonić. Zadzwoniłem do niego, ale ma wyłączony telefon. I spójrz, ty mi o tym nie powiedziałeś. Może to również kosztować cię utratę pracy. Wiem tylko, że poszedł do Mary. Poszedł sam? Nie, pani Husna poszła z nim.